Nyob zoo txhua leej txhua tus tsoom phooj tsoom ywg, tsoom kwv tij nkauj muam nraug nus sawv daws, rau nej txhua leej txhua tus hnub no peb cov ntxhais cov vauv yuav tuaj mus saib yawg thiab pog nkawd. Es yawg hnub no ces peb pib sawv kev tuaj mus na. Es yawg tsis khaj tau peb hnub no lawm thiab, hais tias tsis tau kiag thiab no. Peb cov ntxhais cov vauv sawv daws tuaj mus xauj, es peb niam tais thiab yawm txiv nkawd, niam thiab txiv yog pog thiab yawg nkawd, es yuav muab coj los tso mus txog pog thiab yawg nkawd no ces mam li muab coj los tso rau nej sawv daws saib. Hnub no, lub sij hawm no ces tab tom tuaj txog ntua ntawm pog thiab yawg lawm ntag. Ces yuav tuaj thaij me ntsis los yog tso pog thiab yawg nkawd rau sawv daws tau pom cov ntxhais cov vauv los yog cov tub cov nyab ib leeg tau mus nyob ib qho mus ua noj khwv noj khwv haus rau txawv teb chaws lawm los yog ib leeg mus ua dag ua zog mus nrhiav noj nrhiav haus lawm es ho tsis pom no ces hnub no kuv ua ntxhais ua vauv ho tuaj muab thaij me ntsis duab tso rau nej sawv daws pom no los ho hlub tshua txog yawg thiab pog nkawd thiab es hnub no tuaj txog lawm, tuaj txog lawm sab sab kawg li na. Hnub no ces ib nyuag kheev zog sawv me ntsis lawm, hnub no yog 7 hli twb yuav tas lawm na. 7 hli 2022 na. Sab sab li, mob mob duav ntej ces mob mob duav tej xwb tab sis los rau ib ntus tom qab no ces ho cia li raws raws plab ces cia li tsis tau li lawm ces tau ob hnub ua ntej no ces yeej pw thiab txhaj tshuaj txhaj dej me ntsis rau xwb ces hnub no kuj kheev me ntsis lawm, yawg kuj, peb tuaj saib ces yawg kuj sawv los zaum li no. Zaum li no na, tus los ntawm ib sab no ces yog yawg tus dab laug nyob rau tim kev khawj, nyob qhov twg nej ho pom no, paub tias yog leej twg no. Tus no yog yawg tus dab laug, pog nkawd tus dab laug na. Hnub no peb kuj tuaj saib ces kuj tuaj saib yawg thiab na. Yeej nkees nkees kawg nkaus, pog thiab dab laug nkawd los pub mov rau noj. Nej cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv es mus ua khwv noj khwv haus deb deb lawm es tsis nyob hauv vaj hauv tsev ces hnub no nej ho saib pom no ces kuj hlub hlub peb nyob ze los peb kuj tuaj saib xyuas tuaj xauj lawm thiab, los kuj nqa lub qhov muag tuaj xauj xwb. Peb twb tsis paub yuav ua li cas rau thiab vim yog ib tug mob ces yus cov tsis pom xyov nws nyob qhov twg zoo li dab tsi, yuav muab tshem kiag los yog yuav muab hloov kiag zoo li lub tsheb uas yuav muab hloov kiag pov tseg mus es yus yuav qhov tshiab es kom nws ho zoo li qub. Ces muaj mob lawm ces yuav tau ntseeg Tswv los yuav tau thov Tswv, tsis ntseeg Tswv ces ho yuav tau nrhiav neeb nrhiav yaig ua saib me ntsis ces ho yuav tau mus nrhiav tshuaj lauj, txhaj dej txhaj tshuaj rau, nrhiav tshuaj rau noj es kom nws zoo es lub dag lub zog zoo. Yuav los ua pob zeb pob ntoos es thaiv tej me tub tej nyab nrab qaum zov vaj zov tsev es tej hluas thiaj tso siab mus khwv noj khwv haus na mog. Peb tshua tshua hlub hlub kawg nkaus, tsis muaj pes tsawg tus laus es yog niam yog txiv yog pog yog yawg ces luag hais tias thaum hluas ces ua niam ua txiv os, zaum no laus lawm ces yus ua me tub me nyuam no yeej muaj tseeb tiag tsoom phooj ywg. Tej laus laus li no muaj xya yim cuaj caum xyoo no ces yeej rov qab ua me nyuam yaus lawm tiag. Lub neej nyob ces zoo li lub paj uas thaum tawg tshiab ces yeej tawg nra, thaum nws zaus lawm ces yeej ua lub neej yeej laus laus nkuj nkoos ces zoo li no rov qab ua me nyuam yaus lawm tsoom phooj ywg thiab cov tub cov nyab. mus txawv teb chaws mus khwv noj khwv haus mus ua dag ua zog lawm no los ho pom qhov video no ces ho hlub tshua thiab. No yog kuv yog ntxhais vauv Tsim Nuj Lauj na, es leej twg pom no los kuj ho hlub tshua thiab ho los saib ntawm kuv tus YouTube. Es leej twg pom no los ho thov pab share pab đăng ký rau kuv tus YouTube. Es kuj muaj lus ua tsaug ntau ntau. Tab tom lub sij hawm no ces los rau hnub no ces li nyuam qhuav sawv me ntsis noj tsis tau mov yeej pub xwb nawb mog. Ntawm no ces yog kuv niam tais na, niam tais uas yawg no tus nyab uas nim no thib plaub lawm, tus nyab thib peb lawm na. No ces dab laug tuaj thiab ces yeej tuaj zov zov tau peb hnub no nrog yawg nyob nrog pog nkawd nyob. Hlub hlub kawg nkaus ces nyob deb deb tab sis hnov zoj ces tsis thov zoo no ces yeej tuaj nrog yawg nkawd nyob tuaj zov yawg nkawd tau peb hnub no ces yawg nrhiav tshuaj ces yawg kuj kheev zog me ntsis. Hnub no thiaj li sawv los nyob li no, ho dua li yav tag los muaj ntawm ib lub ob lub hlis los no ces yeej pw xwb os, ntuav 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 kuj ntuav li ntawd ces kho kho txhij kho txhua thiab los kuj tsis muaj qhov zoo li, tab sis hnub no kuj kheev zog lawm kuj sawv los noj me ntsis mov kua dis me ntsis. Kuj thaij thaij dog pes dig tsis muaj qab muaj hau li no los sawv daws pom no kuj txhob xav li cas thiab es kuj ho hlub tshua txog ntawm peb pog peb yawg tej kab mob kev nkeeg no thiab es kom zoo tshav ntuj zuj zus raws li lub ntuj tshav mus. Peb tej ntxhais ntxhais vauv xeeb leej xeeb ntxwv los tso siab mus ua noj ua haus. Lub sij hawm no khwv khwv lub ntuj los tsis pab thiab qoob loo los puas tsuaj tag, yuav tsam tsis tau noj ces sawv daws kuj maj maj kawg nkaus los tsis muaj muaj mob thiab. No ces cov ntxhais vauv na, tus pem no yog zaum pem no yog dab laug, dab laug hlob es nyob hauv tsev, nim no yog pog thiab yawg tus tub xeeb ntxwv na. Zoo siab kawg nkaus, hnub no tau tuaj thaij pog thiab yawg li no tso.